Morisien finn trouve ki lakaz finn koumans grene lor dimoun. Me a sak fwa ki gagn, mem ti lapli, ninport ki finn lapli, pou lapli la koumans degoute, boukou dimoun parmi finn zet so bann meb, lili, ena mem finn zet, ma dir bann, konn bann poubel ki gouvernman done, bann minisipalite done. E la, dimoun finn bizin koumans gard linz ladan, parski kan met sa dan larmwar, vit, vit, li abime. La, finn bizin, ma dir, met sa dan, sa bann bon ide. Finn gard sa, parski tou so bann meb koumans abime. Ek lakaz la finn vinn danzere, lefet ki sa dal la, so matier mem pa bon. Normalman, finn vann sa lakaz la, ek so matier dal la pa bon, ek plis pena kolonn dan lakaz la. Ena dimoun kot zot laport pa ferme, lafnet pa ferme, lakaz finn koumans krake. Mo pa kone li, di zour o landime, kapav enn lakaz pou tom lor dimoun, pou kapav touy dimoun. Li vinn danzere. Se pou sa rezon la ki zordi, nou partisip ansam ek lalit, ki ma dir, fer sa, ki bien vit, gouvernman koumans kase, reranze, pou ki napena mor dan lakaz. Diferan site. E an tou, ena kapav ena otour 400 fami ki finn sign sa petision zordi. Sakenn inn fer enn let, kouma dir. Savedir, inn vinn Port Louis depi tou sa bann rezion partou dan Moris pou kit sa let la avek Premie Minis. Dan let la, nou dir li paret so Komite Nasional lor Asbestos, li finn kolaps. E lerla, sa langazman ki gouvernman pran pou antrepran enn gran travay danvergir pou sit li, li finn aret an plas depi 2015. Alor nou pe dir nou anvi gagn enn kalandriye dan kan li pou fer ki travay, e osi nou pe revandik enn biro oubien desk dan sak rezion, pou dimoun pa bizin al lwin pou fer zot anrezistreman, pou kone kan zot tour pou vini. Parski li pa enn zafer sinp, ou kone li difisil. Savedir bizin enn lorganizasion desantralize. Alor sa de revandikasion prinsipal. E lerla par deryer sa, nou pe osi trouve ki gouvernman fer bann bel, bel depans kan bann sibvansion imans, kan tablisman pe vann later ar bann miliarder, li sibvansionn e miliarder e tablisman. On dirait, par exanp, Omnicare gagn enn lotorout, demi miliar roupi. Ek Ti Rivier Nwar, ena par santenn milion roupi, enn sime ki gouvernman fer. Me seki pli inportan, se pou lasante dimoun ki pe res dan lakaz danze. Alor, sa li lor enn background, nou kapav dir, enn problem lozman boukou pli profon. Savedir, partou dan pei, ena boukou dimoun ki pe viv dan sere. E sa ki met presion osi lor bann lakaz lamiant. Li pa enn zafer dimoun kapav zis demenaze, met zot nom pou enn lot lakaz. Nepli ena enn CHA kouma ti ena lontan, ki asir lozman pou tou dimoun. Alor, nou pe osi revandik lakaz pou tou dimoun, a koumanse par sa problem dan lakaz danze, sirtou lamiant. Kalite lakaz danzere osi, kot ena enn pli tipti nomb dimoun, me kot Minis Jhugroo inn dir li pou rezoud li. La osi, nou pe dimann enn kalandriye. Sa pou trwa landrwa, Site Richelieu, Camp Bethel avek Albi. Bann lakaz ki pena kolonn feray. On dirait li similer, savedir dimoun inn aste enn lakaz ki, kan zot inn aste, li ti deza konstrir dan enn fason danzere. Lakaz for zordi, kouma kamarad Rada finn dir, ek nou pe fer enn lapel formel a tou bann lapres, a tou bann radio, pou dimann Premie Minis, pou dimann gouvernman kan li pou pibliye sa kalandriye la. Aster la ki zot inn kone ki sitiasion, ki dimoun ankor res dan lakaz lamiant. Nou dimann zot al lor site WHO, World Health Organization, al gete ki li ve dir kan ou an kontak ar lamiant. Parski zour pase, ou lasante plis a risk. Alor, nou fer enn lapel formel a lapres. Dimande, dir zot redaksion, dimande gouvernman kan li pou pibliye sa kalandriye. E nou donn randevou dan tou bann reynion, dan tou landrwa, reynion komite konzwin, pou nou swiv seki arive, pou nou organiz ankor lezot aksion. Parski nou kone nou pa pou gagne dan enn zour. Nou pou kontign organize o nivo District Council, o nivo minisipalite, o nivo tou bann eli, ziska nou kapav fer progre dan sa batay.